Yacharankichu manachu kay Bill Gates, imataq payri, pitaq karanri kay Microsoft nispa paqarichiqmi kay runa. Paymi khaynata niwanchik wawqiy panay. Ninmi kunanqa llank'anan runapaq tukukunqa. Se va a terminar el trabajo para las personas. Imaraykuchus kay inteligencia artificial nisqa nishutapuni kay teqsi muyuntinpi alariramun hinaspan chayllawanña runa llank'achkan. Yacharankichu manachu? Chaymi nin kunan imatan ruwana mana runakuna llank'anankuta chinkachinankupaq, aswanpas paykunapaq askha llank'ana kananpaq. Ninmi hay que regular, hay que poner normas. Kamachiykunata churana mana nishuta kay inteligencia artificial nisqata comuntachu runa hap'akunanpaq. Ya, chaymi wawqiy panaykuna p'unchay kay willakuykuna Bill Gates nisqan khaynata niwanchik. Chayqa qan riqsinkichu, yachankichu kay inteligencia artificialwan llank'ayta? Wasiykipi hayk'aqllapis qan qhawarankichu? Wakinqa qhawanku ya ChatGPT imaymanata hap'inku riki. Chaymi inteligencia artificial imaymanata kunanqa chaypi usqhaychalla ruwaq. Chaymi wawqiy willakuykuna nuqawanqa kusa tupakunanchiskamaña.